шаригӀаталъ абураб жоялдасан бокьун буго цо дагьаб жо бицине букӀине. Дица гӀажаиблъи гьабулеб буго, дун ургъулевги вуго. Дица датунада ният гьабулеб сордоялъ. Шатаби рикьиялда тӀасан хабар бицараб мехалъ кинасдаго гъоб жо рекъана. Гъолъие хӀикматалда хадуги гьечӀо. Хвараб мехалъ хадуб бикьуге абураб мехалъ щивниги рекъечӀо. Яс-росасе кьолеб мехалъ гӀемераб жо хадуги кьун, чумаданги босун унге абураб мехалъ гъобги рекъечӀо. Гьагъаб рекъолеб, гьагъаб цояб щайда рекъечӀо? Дун хадуб гьечӀо гьеб жоялда, нуж гурелъул биялда рекъад. Гъолъе хӀакъикъатги лъачӀо. Гьагъаб цо рекъона гӀадат хвезабиялда, шатаби рикьиялдаги, нуцӀикӀалтӀеги вачӀун, дие кколеб жо кье, дун жанив вилълъинарилан абун абиги, гъоб жо цӀакъ рекъана. ХутӀараб жо нилъеда рекъечӀо. Гьелда тӀасан бицунеб буго. Абулеб буго, Гъази МухӀаммад имамас абулеб букӀанилан абун, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс хъвалеб буго Барикъату Суюфалда: «وأما تواريخ الرسوم فإنها دواوين عباد الرحيم المعاند، سيحكم رب الحق بين محمد وبين من أسس الرسم الخسيس المعاند». Ин абулеб букӀанила Гъази МухӀаммад имамас, жинца гӀадатал рижизарулев чи. Гьев чи вуго шайтӀаналда жиб рахӀматалдасан бачахъараб, шайтӀаналъул диванал, шайтӀаналъул къокъаби гӀуцӀулев чи вугила, жинца гӀадатал рижизарулев чи. «سيحكم رب الحق», ТӀадегӀанав Аллагьас нахъа хӀукму гьабила, нахъа хӀукму къотӀила, «بين محمد صلى الله عليه وسلم», аварагасдаги, жив шаригӀатлъун вугев аварагасдаги, «وبين من أسس الرسم الخسيس المعاند», жинца кьучӀлъун гӀадатги ккурав, гӀодобегӀанаб жиб гӀадат кьучӀлъунги ккурав чиясдаги, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги гьоркьоб хӀукму Аллагьас къотӀилила, Аллагьас тӀаса щвараб къоялъ. Гьедин абулеб буго нилъер кӀудияв имам Гъази МухӀаммадица. Гьединго цогидал чагӀияцаги абулеб буго, гӀадатлъун гьарурал гьал фирузаца, гӀадамаца балеб батун как бан, гӀадамаца кколеб батун кӀал ккун, гӀадамаца гьабулеб батун цогидаб гьабун, гӀадатлъун гьарурал гьал фирузаца гьал малъи щвеларай ХӀабибасулгун, хӀалица тӀубарел тӀадал жалаца ТӀагьаясул кавсар кинан гьекъелеб. Гьебги нилъер чагӀияца абураб жо бугоха. Цоги бокьун буго, СагӀид-афандиясул рагӀаби руго, къуддиса сирругьу, гьаб тӀехьалда жиб бугеб: боцӀуца гӀадан чӀвала. Щиб гьабун чӀвалеб? ЧӀухӀун чӀвалаха, боцӀи щвараб мехалъ. ГӀадатаз дин чӀунтула, дуниялалъ гуккаразул ахират кӀочон тола. Аллагь хӀалимлъанагӀан лъай гьечӀев жагьиллъула, жагьлу гӀемерлъанагӀан гӀакълу гьечӀев вохула. ГӀакъиласул чагьаби хъатинир кьурдуларо, жани-жани къакъаларо, къватӀир риччан тола. ГӀакъилав чияс чагьаби кьечӀеб давла босизе инсанасда кӀоларо. КӀодолъи тӀалаб гьаби тӀаде кколеб жо гуро. ТӀалабизе кколеб жо гуро кӀодолъи тӀалаб. ТӀокӀаб мал исраф гьаби сахават букӀунаро. Кколареб бакӀалде дуе боцӀи кье, гьеб жоги сахаватлъи кколаро. Гьеб жоги нилъер СагӀид-афандиясул рагӀаби руго, къуддиса сирругьул гӀазиз. Цоги абулеб буго СагӀид-афандияс: тӀагьариян ахӀизе хӀалхьи толареб. Тавлагь рихун буго гӀадатазул нух, гӀаксалда хӀалтӀулел хӀукмучагӀазул хӀалай бакӀлъун ккола бицунеб хабар. Кинабго жо СагӀид-афандияс гьелъул хӀакъалъулъ бицунеб буго. Гьанже валлагь, цо кинабго назму цӀалила, чӀваричӀо гӀенекке. Гьанже нужеде хитӀаб, халкъалъул вакилзаби. Хадуб суал нужее, жамагӀаталъул бутӀрул. Жиндирго бетӀер тункун унтул хӀал лъарав гъарим хӀисабалда кӀалъанин, лъе нужецаго къимат. Жакъа дида тункараб метер тӀаде щолареб. ТӀепун чӀани бегьила, гьев асир вукӀунаро. Руччабаз хӀажру чӀвачӀес, хӀалилат ханлъун кквечӀес. Руччабаца нилъ боцӀи-малалдасан кодоса гӀарацги босун чӀезаричӀес, абулеб буго СагӀид-афандияс. Нилъер руччабаца кодоса гӀарацги бахъун нилъ чӀезаричӀел чагӀигира. ХӀалидат ханлъун кквечӀей чӀужугӀадамалъ тӀад кверщел гьабичӀев чиги хвезе хӀажалъиларо хӀал щварал дир рагӀаби. Руччабаз хӀадур чӀвачӀес хӀалидат гъодинав чиясе батӀаго къваригӀинароха. ЧӀужуялъ боцӀудасаги ватӀа гьавичӀев, чӀужу ханлъунги гьечӀев чиясе дир рагӀаби къваригӀинаро. Гьеб чӀужуялъ гъодоса гӀарацги босун тарав, чӀужу рокъо хазяинги йигей чӀужу чи дихъ гӀенеккела абун СагӀид-афандияс. ХӀатӀил гьандирги кванан данде гьабураб боцӀи, бацӀица чахъу гӀадин чумаданахъ кӀутӀана. Чорхол рухӀ дирги бахъун нахъе лъураб мискинлъи, васал-ясал тӀаделъун тӀун бензингун бухӀана. ТӀаса хӀули бетӀараб хӀалакъаб хъаз гӀадин, хӀал лъайзе виччачӀого чӀун вуго пакъир дунги. ЧӀанагӀан кӀанцӀичӀони кӀудаб рагъ гьабилилан, кӀибалаб хвалчен бахъун нахъа чӀужуги йиго. Нахъеги дун хӀулизе хӀадур чӀарал, хадур чӀарал фуругӀал дир лъимал, хӀули тӀад бакичӀони тӀун бахъилилан руго, тӀокӀаб рачел тункӀани, чехь мугьалде цоледухъ дунги тӀеренлъун вуго тӀолгоязул юк бачун. ГӀадатазул гӀорхъода хъаравулзаби тезе. Гьаниб кирагьалъухъ. ГӀадатазул гӀорхъода хъаравулзаби тезе, толеванищ дун виччан руччабазе квешезе? Кинабго силгӀат-къайи, матахӀ-къайха, къадаралде бачине, кколеб-кколелъул кьезе букӀине, къайюмлъун аги анищ щвеларан мурадалде? Руччаби гьечӀого дун гӀеругианила гьезул тӀад кверщел гьабулеб кколеб-кколеб бакӀалде кьезе. ШайтӀаназе къачӀарал къиматал кӀалгӀабазул кӀалалъ лъураб хел-гаялъ холелъул щекӀер ккоги, рахӀматалъул малаик жаниб лъугьунареб рукъ жагьаннаблъун батаги тавбу гьабичӀелазе, жаниб хӀарамлъи гьабулеб рукъ. ЧӀухӀдае хӀадурараб хӀарамабщинаб тӀагӀи, хӀамималъул лъарлъаги гӀарасат майданалда, гӀадатаз тӀад гьабураб тӀолго чини цӀералъул чарал морхал лъугьаги гьеб рокъов гӀуцӀаразе. ГӀурай яс росасе кьей Расуласул мухь буго, росдал гӀадат битлъараб къай букӀинги шартӀ буго. Шугълугун хӀирфаталъул хӀад камураб жо гьечӀин, кибгӀаги бугеб дазул дарагьимазе лъураб, лъималазе боцӀи кьей бокьуларого гьечӀо, мачӀу ккунеб хъвехьалъул кин хӀисаб гьабулареб? Васасе лъади ячин батӀулаб амру гуро, инсул ханждада рекъон къайзе ккеларищ хинкӀал? Къо ас бугев баясде бесдала вахинчӀони, чӀужу гьечӀого ищха гьев вукӀине тӀалъулеб? Цоясул гӀарац букӀун, гӀарац гьечӀев чи вугонани, чумадан кьезе рес гьечӀони, чӀужу ячинчӀого ищха гьев вукӀинев? Гьаваялъ мехтаразул боцӀи гӀемерлъунилан, гӀадатаз мискин чӀвайи кинаб шаргӀалда бугеб? Кинниги дагьаб гӀайиб гӀадатиял чиясда, бачил хӀакъикъат лъайчӀел хӀамида аскӀоб ккедал, инсанасе рекъола рукъи балеб бакӀалъул рекъараб куцги бахъун камитӀухълъи борцине. Бицадуе битӀулеб тӀину гьечӀеб чимадан, цояс 100 кьураб мехалъ 200-ги кьун, 200 кьурас 300 кьун, 300 кьурас васасда цӀикӀкӀине букӀине тӀаде 1000 гъурущ лъугьан, васасда цӀикӀкӀун кьунел абун битӀулеб, бицадуе битӀулеб тӀину гьечӀеб жаниб жубараб чимадан, тӀолго мецерлъаниги нусалъул хӀал холаро, бихьизе данделъарал мадугьалзаби рачӀунаха, чумадан бачӀун хадуб бихьизе букӀине, щиб бачӀун буго, вагь, дозулалса лъикӀаб буго, гьазулалса лъикӀаб буго, ан бицине рачӀунел чагӀи. Бихьизе данделъарал диванханасул чохбуз къимат тӀокӀаб кьечӀони кьалалъула эбел-эмен. Индиялъул шал баркун, Китаязул кӀаз беццун, кӀудияб къадруялда къвалакь бакӀалги хӀунцӀун, къватӀир лъугьун хадуса хилафал гьоркьор лъезе, гьадин буго, додин буго абун хабар бицине, хасаб мажлис гӀуцӀула руччабаца гӀифритазул къокъаялъ, иблисазул къокъаялъ. ГӀакълу бугев мукаллаф, жинда тӀад таклиф лъурав балугъав чи. ГӀакълу бугев мукаллаф, кантӀе мун вагӀзаялде, куфру тӀаса бищуге, шаригӀасул нухги тун, аварагасул нухги ккун. Шубгьаяб дуниял буго, хӀалал-хӀарам жубараб дуниял буго, дин гьечӀеб заман буго, загӀипаб иманалъул агьлуги нилъго руго. Аллагьасул амруги аварагасул нухги умматалъе бигьаяб таклифалдалъун буго, лъималазе бокьараб умумуз нухлъун кквей, эбгӀан кӀудияб балагь гӀаламалъулго гьечӀо. Лъималазе бокьараб умумуз нухлъун кквей. Васазе бокьун буго бертен гьабизе, цо вуго вас, вас малъа гьабизе ккола дица. Гьеб рагӀиялда абулеб буго СагӀид-афандияс, лъималазе бокьараб умумуз нухлъун кквей, эбгӀан кӀудияб балагь, гӀузру. Къварилъи гӀаламалъулъ гьечӀо, гӀадлуялъ гӀажалалде тӀоритӀел гьабуларо, гӀадлу бугониялъ гӀажалалде цӀаларо, тӀадаб жо мугьмал тарав мурадалде щоларо. Дару унти сахлъулеб сабаблъун тӀамун буго, тӀабибасул гӀамалги багьаналъун ккун буго. ГӀакъиласул шагьаби хъатиниб кьурдуларо, кьечӀеб давла босизе инсанасда кӀоларо, кӀодолъи тӀалаб гьаби тӀаде кколеб жо гуро, тӀокӀаб мал исраф гьаби сахават букӀунаро. Сиялъе чӀухӀи гьаби гьагасул пиша буго, гьойидахъ хьит ретӀарасул хьулал гӀадада хола, гӀадатазул лагъасе ужра шайтӀаналъ кьола. Аллагьасул гӀинаят гӀабидасе букӀуна, Аллагьасул квербакъи гӀибадат гьабурав чиясе букӀуна. Амма гӀадатасул лагъасе ужра шайтӀаналъ кьола. ГӀодун тавбу гьабуни, гьидаят хӀасуллъула, хӀакъалда нахъ вилълъани, битӀараб нухда ккола, батӀулаб жибго тани, рахӀматалде хьул лъола, хӀарамалда мал бани бахъи бугеб лъугьуна. БекьичӀеб мугьалдасан тӀор лъугьун рохуларо, арал къоял нахъвуссун нилъеде рачӀунаро, чӀегӀераб рас хъахӀлъидал нахъе гӀумру дагьлъула, ГӀизраил гьоболлъидал гьабущи батула. Гьанбалго гьечӀеб рокъов живго цохӀо хутӀидал, батӀулабгин хӀакъалъул хӀакъикъат гьаниб лъала, гьабунщинаб магӀишат варисзабазеги тун, босун къанаб лъидал къараблъула жаваб кьей. Къваридаб лахӀдуялъул чӀабаралда вегидал, чӀахӀиял минабазул асар нилъее щоларо, мусрудае катан бан квас-квасаб черх тӀубидал, чумадан кӀудиясул къадру букӀунаро. Гьиридаго къачӀони къвачӀида батуларо, къимат гьабун ругьунав нахъа мискинлъуларо, сапаралъ вахъунесе бетӀербахъи къут гьечӀого гӀоларо, чӀологояв гьардухъан кьураб бечелъиларо, боцӀуца гӀадан чӀвала, гӀадатаз дин чӀунтула, дуниялалъ гуккарасда ахират кӀочон тола. Аллагь хӀалимлъанагӀан лъай гьечӀев жагьиллъула, жагьлу гӀемерлъанагӀан гӀакълу гьечӀев вохула. Халкъалъул гӀузру гьурщун гьабщинаб гаргадарав, дидаги кканин такъсир, гӀайиб, тавба, астагъфируллагь, ургьиб хӀехьезе кӀвечӀеб хӀухьел къватӀиб биччанин, хӀал квешлъугеян абе киналго руччабазда. Гьедин абулев СагӀид-афандияс, дида лъай, нилъер щибниги жо шаригӀат гуроха, СагӀид-афандияс нилъее баян гьабулеб буго, гьелъ букӀуна тӀехь цӀалилан абуна. Гьаб тӀехьалда бугеб жо буго, нужее гьаб цӀияб жо буго, диги буго цӀияб жо, щай нилъеца цӀаличӀеб бугеб? Гъоб назмуги рагӀун, гъоб назму киб алдай буго, балагьулаго гӀемераб гъоб жо бихьуна. Гьеле гьеб жо буго, диналъул вацал, гьаб кӀалбиччаб хӀакъа буда гӀадин. Хвел-хобалда аслуе цо тадбиралдеги рилълъун, рехен-цӀаялда аслуе цо тадбиралде рилълъун, дир рокъов лъабго чиги витӀун дица яс, васасе ячун йигин абун мехалъ, жиндир яс арай чӀужу йищ йигей, инчӀей йищ йигей, гьедин лъабго чи, гӀадамал цӀикӀкӀун рачӀиналдалъунищ къадру бачӀунеб? Къадру бачӀунеб жо иманги, исламги, аварагасул нухги гурищ? ГӀадамаца кӀодо гьавулев вугеани чи, дугӀа тӀад букӀуна. Аллагьас кӀодо гьавурав кӀодо гьавула, Аллагьас гӀодовегӀан гьавурав гӀодовегӀан гьавула. ГӀадатилан абураб жо кинабго рахъа, рахъа цее хвана, мисал, ПатӀиматха, дав, Гадул ПатӀимат хвана, Аллагьас жинда мунагьал щураги, хирияй моцӀалъ лъикӀай чӀужу йикӀунев, Аллагьас гьелъул хабар нур базабеги. Гьаб Аллагь къватӀиб кӀалъай кколеб буго, Жамалас МахӀамад абулеб буго. Дуде гӀадамаца гӀайиб чӀвалев вугин. ГӀадамазул гӀайиб бищун бицунев, гӀадамазул гӀайиб абулеб магӀна щиб? РахӀматалдасищ вачахъулев вугев? Илбисалъул макъамалдайищ рехулев вугев? Кодоса гӀибоцӀи бахъунищ къварид гьавулев вугев? Аварагасул дин тӀадегӀан гьабун, авараг хьвадараб куцалъ, аварагас бицараб куцалъ, шаригӀат бицунилан абунищ къварилъухъулев? Абулеб бугоха, СагӀид-афандияс абулеб буго, руччабаз хӀажурел авла, руччабаз кодоса боцӀиги бахъун, тарав чиясе бугеб жо бугила гъоб. Рокъов чӀужу ханлъун вугев чиясе, гъодин гьечӀев чиясе жинца гъоб жо бицине ккеларилан абулеб буго. Гьелъ гӀадаталдаса нилъ рикӀкӀалъизе кӀвараб, диналъул вацал, иншаллагьу рахӀман, нилъги кӀудиясул рагӀиялда нахърилълъун, нилъги гӀадатаздаса рикӀкӀалъина, нилъги гьезда нахъги рилълъина. Аллагьас нилъее, диналъул вацал, тавфикъги кьеги, нилъги балагь-къварилъиялдаса цӀунаги. Нилъ рукӀина, иншаллагьу рахӀман, гӀадат тӀоцебесел чагӀилъун, аварагасул нухги ккурал, гӀадатазда нахъги рилълъунарел, чӀахӀиял чагӀаца абурабги гьабулеб росулъун нилъ рукӀина, нилъедаса биччанте цогидазда мисал босулелъун рукӀине. Нилъер гӀела гури, дица.